Me sé Joe Steve an eachtain agus bhí sé go ám gur ghlach me páirt tamrua I gréanna cille. Well, sé Martin O'Kane ar nó scríomh céanna cille, as go chan glas Martin O'Kane, agus rúgam me sé gáhhaile tí bhíar go chan glas. Díarach daoine agus ní bheidir sé donna an bhréag, go picú chola charachtar chur a gréanna cille, har timppel levíle timppel a gur chan glas. Og go leabhar go gráma agus go sconán chomór leis, go bheith an a charachtar I lúgáil, tuiste go chiorcail levíle. Ní chrotha Martin O'Kane charachtar a bit, bhí sé crochaí gó. Agus then tháinig leabhar amach tá áidir ná lé mé. Mar ghlach me leis ná bhéidir í léh, gur sé a dheacaid. Sé nuair a chonig me an dráma. Sé nuair a chonig me. In grána bhí sé leabhar, hiag me chalocail, gur tháinig a spéal chola charachtar gárán, agus cheapin go ceán go intaí mór am híl a bhín sin. In sin bhí sam gur man an a leabhar a léamh. Díana bheith fáic. Well, bhí charachtar tamrua riagnas. Chamara gur hiic me go hill agus go thomláin páirt tamrua. Fear nach bhreagrách ciste bidíireach. Ní bheith tada níos meabhraí héis tamrua. Ach ní ar a tada gin bot an scó. Cé mar tá sé tuasan sin? Cuide chum go má, cuide chum go túdú. Slán a scéalaí. Cé tá go má? Scríomh te déireach a chatíile. Agus cé tá go donna? Scríomh te déireach a chatíile, ce tá go má agus ce tá go dúna. Agus hús a máile scoileghóib. An go máú go donna tá páric séine. Bhean, Jack na scológe. Bhí chola scéalaige a fear anrúnda cearta bhíán, agus bhí I léideán le mo línsa. Camara charachtar álan I machsamach. Bhís go fé hála idir na mrá. Idir fú Catrín na fádín le na idir fú nel agus mar sin dómar deara. Fua! Á bhá gur lochhrádach. Nar bhaire tú de cheirt mus. Den me charachtar Catrín na fádín I bhí bríd ní neachtarína. Hiig me go maithe. Bhí einam churas a máile an mena sa gentar go mé an pasa sin gáidíí. Agus ní atá chéar a bríd chun na geisteannaí, dárdar tíú, thuair tí 8 ma deara, thuair tí muíoid. A chuil sé cuineán na lepán? Níl sabanúnach, má níon tí bréigúid. Bhí ha mú dhéon chéad bréagaí. Nuair a dí begus an natí ceachtar am óg charbanis ma deara a bheith chura áit na leaganis na deisciilecha, nó áit na cúdéag, nó áit a foint. Héis ar chuid me déananig a chuarú. Máidir an léir bhása me, chulaí me níos ón gisteannach ar fáric. Achan í amart a fáric I leanna dearim se chuir ráte foint me, ráte foint. Agus ba canál másla bheith chura áit na leagine, áit suarach, áit a go hí daoine bochta mar deara. Bhile daoine altóir bhaidharab, ní an altóir ánas bhí laniuh, chuir tí amach báút, agus chu tíiscilín an altóir, agus chá bhéid altóir go me chort, buhíon ómás ar ag daoine as chaláit, agus haine lob ómás a bheán an aimsir a bháis. Bhíon bás an táhachtach ar fáta. Haine lob bheith leachaí amach ceart. Ro sochrí de bhór orm. O, sochrí de bhráhór. Cean altóir bhí orm. Altóir bhráhór. 7 fontaíag nó 6 fontaíag nó 7 fontaíag. 10 bont dóéag. 10 bont? Well, tá arú teach ar a síl, chaach chéanna ciile leid an na máireach, eiste go leor bheith sé deachir eisteúí áil. A me cinál sin gcuirigh an cinál gcuil go láiríomh go nádúra lechéad blianachan. Níl tíacha bh níos mó, mar tugann sé achar gcuil geolam, fad síl. A thug Martin sin am léir agus anchrín, maidir nach necha sé chuid snascaich an alla behéid. Dine sé scéal, fíor, cinte, faoin mílach daoine bhí an leanna lín. Agus mór bheith an níor bhaise leis a dráma ceall. Ná leis is sconánna ceall. Ach tá tuail me go me te an sásta go me te chuid ceiste héin. Ces mó go leabhar a scríomh sé a go chrám. Is Michelin de Bhreanach agus ghlach má páirt etna sa srá 7.
ffonti me. Heráide ffonti. Cuir grúis de glasach le chéine leanarm. Mar dáir fedar an ást. Agus rálaí tíbal na hua mar dáir cheáine.